Taoq mbe ruen. Coba, lamun ndeq karena iman, Islam, ndeq yaq tame surge Deside Allah Taala. Jari, salah satu tiket pelungguh tiang sami yaq tame juk surge Deside Allah Taala harus araq iman, harus araq iqrarun bil lisan, wa tasdiqun bil jinan, wa a'malun bil arkan. Nah, niki harus naraq. Harus ucapan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa tasdiqun bil jinan, adeq benaran leq dalem benak, dalem atin pengendiken pelungguh tiang sami, ndeq naraq Tuhan saq tesembah kecuali Allah, Nabi Muhammad adalah utusan Allah, harge mati. Ndeq bau tetawar. Nike syarat pelungguh tiang sami jari dengan muslim. Apabile wah ikrar kalimat saq baruq niki. Sengaq ie kembeq jamaah. Sengaq leq due kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tamen aqaidul khamsi. Akidah-akidah saq 50 niki. Sifat saq wajib lekan Deside Allah Taala 50, saq mustahil, saq wajib 20, saq mustahil 20, saq harus sekeq. Jari, 41. Tambah sifat Nabi saq wajib empat, mustahil empat, saq mungkin harus empat, sifat wajib saq Nabi empat, mustahil empat, saq harus sekeq, make jari 9, 9 tambah 41, jari 50, tame leq due kalimat saq baruq, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar, sai-sai meninggal dunie, buah ucapan, tasdikan dalem atin, make insya Allah mate niki dalem keadaan iman Islam, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wawinan maraq nike lueq-lueq te bersyukur juk Deside Allah Taala. Lueq-lueq te bersyukur jamaah. Sengaq alhamdulillah niki masih salah satu care pelungguh tiang sami yaq syukuri ruen nikmat Allah Taala. Selawat dait salam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad selalu yaq ucapan. Sehingge jamaah kewajiban leq dalem sembahyang niki paling ndeq leq tahiyat akhir niki harus araq selawat jari rukun sembahyang. Berarti niki pesen leq pelungguh tiang sami bahwa harus yaq tetep berselawat ojok Nabi Muhammad. Sebab keberadaan pelungguh tiang sami leq bawon dunie Deside Allah Taala niki gare-gare karena Nabi Nur Muhammad. Saq insya Allah leq bulan saq niki yaq peringati malik, yaq iling enget malik tentang napi saq uwah karye, napi saq uwah perbuat untuk pelungguh tiang sami siq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq entat saq karye-karye Nabi niki jamaah, paling ndeq, leq entat saq sambut saq teparan aran Maulid atau bulan Maulid niki, adeq bau isiq tiru, bau isiq turut, bau isiq contoh mane-mane araq sekeq sifat-sifat Nabi Muhammad. Nah, baruq dengan niki peringati Maulid, nggih. Lamun sekedar tiang ndeq taq besar bau siq taq contohi, sekedar bermegah-megahan jaq Maulud niki jaq, nggih. Ngelor wah niki jaq lain tame, nggih. Maka mudah-mudahan bau isiq contoh saq aran sifat-sifat Nabi, ampure, nggih. Sifat-sifat Nabi niki malpun saq araq-araq sekeq. Nah, niki ie lueq lalu sifat-sifat Nabi saq tesebutan leq dalem wawinan maraq niki jamaah. Insya Allah dengan sebab beselawat lueq-lueq ojok Nabi, ie jalan tiang mauq syafaat. Lemaq leq yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Leq sopoq hari lemaq niki wah engkah bermanfaat harte bende, engkah bermanfaat anak malik keturunan, wah engkah bermanfaat. Ie taoq saq tandelan saq aran napsi-napsi masing-masing pribadi-pribadi Nabi saq wah karye selame irup leq bawon dunie. Nah, niki leq jelo niki yaq dateng jamaah. Yaq dateng lemaq sopoq jelo engkah neq bermanfaat kepeng benang, harte bende nenten yaq balik. Kecuali napi saq wah karye, napi saq wah gaweq saq solah leq bawon dunie niki. Wawinan maraq niki tesebut "Ad-dunya mazra'atun ilal akhirah." Dunie niki maraq umpamen kebon, maraq umpamen bangket taoq yaq betanam, ie taoq yaq betaletan, adeq temauq hasil lemaq leq akhirat. Wawinan maraq niki, alhamdulillah. Pelungguh tiang sami leq kebian saq niki mangkin jangkem betaletan. Jangkem perutang juk Allah Taala. Leq sopoq saat sengaq ibaratan ampure, pelungguh tiang sami niki nggih, toaq, kanak, bajang, ataukah masih balita saq masih kodeq, yang tepataq doang siq Allah Taala, yang tebait doang. Lamun wah dateng mase. "A'maru ummati baina sittin wa sab'in." Umur umatku, manik Nabi, antare 70 dait 60. Niki galip, nggih. Laguq iniq gamaq, ye ampun, jamaah. Ite saq irup leq bawon dunie niki maraq umpame nyiur, jamaah. Perhatian be nyiur niki, jamaah. Pade gamaq entat irup dait nyiur niki. Kembeq? Nyiur niki mut paran saq demen, saq toaq doang, saq gero doang begeritik. Ndeq. Masih motet, masih begeritik. Saq wah jari komboq, masih begeritik. Apelagi saq wah toaq. Nah, ie wah kayun manusie niki. Saq kodeq kadang-kadang ninggal dunie. Saq masih bajang ninggal dunie. Apelagi saq toaq. Wawinan maraq nike, mangkin maraq kesempatan saq niki, pengiringan saq niki, ie boyaq sangu aiq untuk negeri akhirat. Mudah-mudahan pelungguh tiang sami niki selamet di dunie dait selamet leq akhirat. Maraq entan saq jalani perintah Allah Taala, maraq pengiringan semangkin niki. Hadirin hadirat, jamaah tiang bini laki saq tiang hormati. Selanjut sekediq jamaah nggih, araq sopoq hadis. Nggih, sopoq hadis saq napi aran niki, hadis niki bau jari pegangan leq pelungguh tiang sami, supaya adeq saq tetep ikatan saq teparan aran suami istri niki, adeq saq selalu langgeng, adeq saq teharapan harmonis, mawaddah warahmah, sakinah, mawaddah warahmah. Adeq saq betah, demen, ayem, ndot leq bale. Mawaddah kasih sayang, warahmah masih kasih sayang. Laguq perbedaan mawaddah niki jamaah, lamun te masih bajang, jauh kasih sayang, demen aran masih bajang. Nggih. Laguq saq aran manusie niki jamaah, ikuti zaman, semakin toaq, semakin telayu, semakin berubah, saq kenceng jari kendur. Diriq saq demen wah kendur mungkah tedemen siq amaq kake, musai gamaq beng kendur. Mun ndeq nie doang. Nah, ie ampun tetoloqan siq Allah Taala sipat rahmat, arti kasih sayang. Coba diperhatian. Saq toaq-toaq niki, ndeqn bau belas, kadang-kadang masih ndeq papuq nine, embe leq inaq kake. Nah, niki tetoloqan rahmat siq Allah Taala. Sipat kasih sayang. Semakin toaq, semakin kasih sayang. Saling nggih tetu, nggih. Saling pede, embe leq inaq ambaru, base maraq niki. Nah, niki tetu, nah, niki keadilan Allah Taala, kemurahan Allah Taala. Ndeq demen masih kenceng montok doang tetep demen, tetep kasih sayang, ndeq, sampai toaq. Wawinan dikutip leq sopoq hadis Nabi, "Ittaqullaha bin nisa." Takutlah kepada Allah Taala dengan urusan kaum bini. Kaum bini nggih, takut laki-laki. Kembeq? Diriq saq becat-becat keceplosan maksud niki nggih. Kediq-kediq. Sehat, sehat, ya, maraq niki nggih. Nah, diriq zaman niki. Ya pun, "Ittaqullaha bin nisa." Takutlah kamu juk Allah Taala dengan urusan perempuan. Fa innakum, jamaah laki, mun bait akhaztumuhunna bi amanatillah. Mun bait telaeq leq dengan toaq, mun bait telaeq lakuq amaq kebase leq dengan toaq. Bi amanatillah. Leq waktu seketika niki kan amanah, titipan, sepaitan. Sepaitan lekan Allah Taala. Ie entan tebait niki. Lamun ndeq karena sunnah Nabi, titipan lekan Allah Taala. Jamaah bini niki titipan jemaah laki niki. Jadi titipan niki jamaah ampure. Lamun solah entan jauq, lamun solah entan jagaq, solah entan peririq, lemaq yang telakuq siq ente satu saat. Sengaq niki sepaitan, sepaitan niki wajib yaq tulakan juk ente. Nah, maraq nikelah kayen jamaah bini niki seolah-olah sengkaitan lekan Allah Taala. Runguq rasang solah-solah entan. Napi aran niki entan bermuamalah, caret pergauli, caret bermacam-macam saq irup niki. Leq beruni, leq entan, muasyarah maraq niki nggih. Sengaq nike akhaztumuhunna, mumbait laeq leq dengan toaq bi amanatillah. Dengan amanah lekan Allah Taala, sempaitan lekan Allah Taala. Yang pun dimiluah maraq nike, kelangsungan hadis niki, "Wastahlaltum furujahunna." Mung halalan furujahunna ampure, wah wikan selapuq kudrat kewanitaan. Bikin kudrat kewanitaan ampure. Ampun teparan dengan nine, sengaq ndeq naraq tande-tande dengan mame leq dengan nine, ndeq bedoe. Jamaah bini. Jamaah laki, ampun teparan jamaah laki, sengaq ndeq bedoe tande-tande dengan nine. Amun dengan nine tande dalem ampure al-mukarram niki, ampure hadir-hadir niki, mungkin lebih wikan. Araq aran tak, taknis, tak maftuhah, araq tak saq due saq tebukaq niki, nggih. Nah, nike tande dengan nine. Jari mum halalan saq nike pada hakikat ndeq tekanggoang siq Allah Taala. Laguq mum halalan bi kalimatillah, dengan kalimat saq suci lekan Allah Taala, sewaktu saq teserahan isiq wali dengan lafaz angkahtuka au zawwajtuka. Dengan lafaz, "Aku nikah side, aku kawin side." Nah, niki sebab halal total sekucur tubuh, halal untuk pelungguh niki. Nah, niki wawinan maraq nike amanah lekan Allah Taala. Wawinan maraq nike harus menjaga kalimat-kalimat saq nyedaqan kalimat saq suci baruq niki. Yakni talak. Harus jaga niki. Ini sekediq-sekediq waktu saq gedek, waktu saq melempas ya, enggak ndolin tulak. Sengaq nike saq tebenci siq Allah Taala. Pegawean saq halal. Laguq ie paling nenten teredaq siq Allah Taala, paling temenggahan siq Allah Taala, saq girang zawaqin wa zawaqat. Napi kene zawaqin, zawaqat? Dengan saq girang cobaq-cobaq merariq, cobaq-cobaq merariq saq nine. Cobaq bi merariq kan saq setie, saq bahagie main. Cobaq, ui, nike kanggo nike. La'anallahu niki, telaknat siq Allah Taala, az-zawaqin wa zawaqat. Dengan mame masih cobaq-cobaq merariq niki kanggo. Meno siq dengan nine niki kanggo. Nah, sengaq tujuan daripada nikah niki, maqasidun nikah. Tujuan nikah niki pertame, jamaah, adalah li ghaddil basar. Tujuan pertame li ghaddil basar, arti reda penglihatan yang liar. Karena lamun tuah serioq lain jenis niki, timbul suatu hal-hal birahi saq ndeq lengeq, saq lengeq. Wawinan maraq nike, lamun wah halal, ie taoq ghaddul basar. Ie tunduqan ruen pemandangan-pandangan saq mendatangkan dose. Bahase kanak-kanak bajang, ie taoq pelemes barang saq keras. Ampure, wah halal nike nggih. Ampure, ampure niki ya. Ampure. Nah, niki. Nggih. Sengaq selapuq saq keras niki kan, lamun keras besi, tuleq api to tetebuk. Lemes jari cobaq meleleh. Maraq niki nggih, jamaah. Nah, niki. Kedue, tujuan nikah niki li husulin nasab. Langan tiaq boyaq keturunan saq soleh, solehah. Saq ie doang pelungguh tiang sami leq dunie sampai akhirat. Sengaq nike tesebut leq sopoq hadis Nabi bahwa saq bermanfaat setelah meninggal dunie pelungguh tiang sami niki, "Wa waladun solehun yad'u lah." Anak soleh saq mun tinggal leq bawon dunie, saq doean, saq inget eling juk pelungguh tiang sami leq setiap saat, setiap waktu, suahat meninggal dunie, ie ater, ie langat ie mauq pahale, ie langat ie teromboq ruen amal kebaikan, ruen pahale, makanan leq dalem kubur. Ie langat mauq maraq niki nggih. Saq ketelu, tujuan niki, ian sambung silaturahim, ian sambung hubungan kekeluargaan. Mbe bukti? Mangkin dengan Lombok Timur, niki lin nikah, padahal ndeq tuah kenal. Masya Allah, dengan sebab musaharah nikah niki inaq jari mentoaq. Muq terus kuase Allah Taala, ticanin tebagian. Langan senine niki rele dengan toaq, sengaq wah ie pengejap-jap agamen pelungguh tiang sami. Jadi kesimpulan jamaah, dalam hubungan keluargaan niki ndeq naraq sesuatu saq ndeq araq cobaan lekan Allah Taala, wawinan maraq niki jagaq uni dendeq saq sampe sugul hal-hal saq meretakkan hubungan kekeluargaan alias talak, sengaq akhir talak niki jamaah yen datengan penyesalan. Leq waktu saq jangke gedeg jaq selapuq mele telungkuh bukurah. Nggih, lawang dot lawang empuk, piring ndaq empuk, tepat. Nike jangke gedeg. Bae nike kebilin sejelo, due jelo, mulai enget turun kebagusan inaq. Eh, enggaq nampun bersih sangkong, wong saq tinaq kake doang. Nike urin sugul. Wawinan maraq nike tepesen siq agame, tafakkaru qoblal amal. Pikir-pikir julu sendeqman begawean, sendeqman ucap. Sing araq cerite niki jemaah ampure. Sopoq saat, sopoq dengan enggaq tajah siq guru naq sekeq niki. Enggaq nyakebeng ilmu side jaoq nani, tafakkaru qoblal amal, manik Nabi. Coba pikir-pikir julu sendeqman berkarye, sendeqman begawean, pikir julu akibat, ape aje. Enggaq, enggaq, enggaq. Diman taoq kene, diman taoq maksud. Waktu nike jamaah, ye lalo merantau. Mungkin juk Malaysia, juk Saudi, juk Korea, juk mbe, ye lalo merantau. Bedowean bije masih beaq, baruq mingguan. Ndeqman bulanan, mingguan. Laguq karena kebutuhan ekonomi sinaq pesekolah anak, lain sebagainya, lalo sugul juk mbe. Puluhan taun jamaah, 20-an taun dino uleq. Maka-maka uleq jangke lupaq langan juk bale. Laguq enggaq nenget pesen guru, tafakkaru qoblal amal. Pikir-pikir julu sendeqman bekarye, sendeqman begawe. Dimin bukaq lawang jamaah serioq sebiniqan tindoq kance dengan mame lain. Mun temakan. Ie nempuk senine nani kurang ajar beselingkuh doang aran pegawe. Nah, maraq niki. Nggih, temakan maraq niki. Dimin ie ajan enget pesen guru, tafakkaru qoblal amal. Pikiran julu sendeqman begawe. Oh iye, nih guru, cok pikir julu. Mun lepas, mun tuwe duduk terusan. Inaq kake tuwe uleq ni, sai kance? Iye wah anak, saq laeq masih beaq mun bilin nu. An, untung ndeq pade. Laeq lalo niki, lueq saq maraq nike nggih. Bang Tayyib panak maraq niki sama. Nggih, Bang Tayyib nggih. Ndeq uleq-uleq nggih, jamaah. Luar biase, sekalipun maraq nike searan dengan nine niki luar biase nggih. Luar biase ruan kasih sayang. Ie pantesan tesodoq leq jamaah bini niki aran Rahim. Kasih sayang, nggih. Sipat kasih sayang tesodoq leq jamaah bini, ie to tesodoq Rahim. Padahal jamaah bini niki ie lebih lemah leq jamaah lagi, luar biase ruan perjuangan, lebih-lebih leq dalem melahirang pelungguh tiang sami. Sengaq pelungguh tiang sami jari dengan toaq mangkin, araq dengan toaq saq juluan. Wawunan maraq nike, ie ampun tepesen harus berbakti juk dengan toaq. Birru aba'akum tabirru abna'akum. Pade berbakti juk dengan toaq, sengaq lemaq anak yang berbakti juk side, seolah-olah jangke perutang dengan toaq. Berembe entan perutang, solah care perutang, solah siq mate saut, lengeq siq perutang, lengeq siq mate jagur. Lamun girang jagur anak, dengan toaq ente jagur siq anak. Lemaq wajib hukum maraq niki. Malik saq kedue, al jannatu tahta aqdami ummahat. Surge nike suruq siq Allah Taala to leq bawaq telapak naen inaq. Mbe kene? Rida Allah fi ridal walidain. Leq dunie niki lamun mele keberkahan, endeng ride dengan toaq, ride wah Allah Taala. Lamun sukhatul walidain, kedaq murka, ndeq demen dengan toaq, wah, otomatis Allah Taala ndeq ride. Dait ndeq naraq jamaah siksaan saq paling becaq, yaq tesiksa di bawaq dunie kecuali uququl walidain. Kecuali dengan saq durhake juk dengan toaq. Niki jaq ie langsung terimaq leq dunie, persekot, lebih-lebih leq akhirat. Sengaq bet kene persekot wang mukaq, ie ringah leq dunie niki jaq, ndeqman saq lebih leq akhirat. Nauzubillah. Summa nauzubillah. Hadirin hadirat jamaah tiang bini laki saq tiang hormati, mangkin tiang yaq romboq sekediq niki nggih, isiq masalah najis. Niki sekediq jari saq araq campurah niki, sekalipun tiang Ndeq saq tao leq ilmu pekih laguq mbe saq bau siq tiang aturang aran niki nggih. Lamun salaq jaq silaq nggih, periuk-periuk yaq perbaiki, ampure jamaah nggih. Sengaq pelungguh tiang sami iluq leq bawon dunie niki ndeq terlepas leq barang najis mutanajis. Sebab dahar akibat sugul kotoran. Tentu lamun sugul kotoran leq awak niki hukum najis kotoran nike, lamun kene ojok barang saq lain, baik leq pakaian, sejadah, awak, make hukum sejadah awak niki mutanajis, barang saq tekenai isiq nah, mutanajis niki berembe care tiaq pesentuq, berembe care tiaq pemones, adeq saq tumbas riden Allah Ta'ala. Sengaq lamun ndeq kenaq beres care bersuci, make ian merembet ojok ibadah ndeq teterimaq siq Allah Ta'ala. Wawinan maraq nike wajar, pantes, perlu masih yaq angkat dalam pengajian-pengajian saq maraq niki. Sekalipun jaq hal saq niki bilang jelo ndait, setiap waktu, setiap saat. Sengaq lamun ndeq endeng jamaah, kadang-kadang ndeq tuah perhatian. Bukti, pire kali tame ojok lawang sangkok dalem bale, ndeq tuah itung. Pire kali tame ojok lawang dalem bale sangkok, nah, kake, ndeq inget. Ike ndeq tuah perhatian. Coba perhatian, berembe care. Maraq pesen alim ulama, sai-sai tame ojok lawang, dendeq bae lupaq bace assalamualaikum warahmatullahi. Muq terus sendeq leman tame niki lamun bau bace kulhu, niki yan datengan rezeki saq selapuq ndeq piaq tebeng kesusahan siq Allah Taala. Buktian. Laguq lamun ndeq araq dengan ndeq nike, "Assalamu alaina wa ala ibadillah," sengaq araq malaikat-malaikat Allah Taala bace kulhu maraq nike jamaah. Nah, demen wah bace kulhu maraq nike, lomboq lamun wah tame niki, si qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu binnas, selawat ojok Nabi, insyaallah yang tijanin keamanan. Nah, niki ruen bukti ndeq tuah perhatian jamaah, tetep pire kali sugul tame. Nah, wawinan maraq nike pade masih leq entat saq tetep sugul ruen kotoran saq leq araq leq diriq niki, leq rage pelungguh tiang sami niki. Sengaq lamun sugul baruq araq hukum, lamun ndeq sugul jaq ndeqman araq hukum. Ndeqman araq hukum jamaah. Sengaq masih tebalut isiq maidah perut besar saq araq leq dalem tian, ampure pelungguh tiang sami niki. Nah, mangkin basen ulama napi kene najis niki secara umum, cara bahase dengan Arab, bahase dengan Indonesia, bede-bede bahase dulu niki. Berarti lamun bahase dengan Arab, saq aran najis niki asyai'ul mustaqdzaru, sesuatu yang membuat kita jijik. Apapun saq bait enak, ndeq gemes, ampure niki, ye bahase niki najis menurut bahase. Walau kana tahiran, bahase ulama dalam syarah niki, sekalipun jaq ye suci, kal busaqi wal mukhati, maraq contoh tiju ataukah ingus. Niki menurut bahase, sesuatu saq beng pelungguh tiang sami jijik, make niki najis menurut bahase doang, unin dengan Arab doang. Nah, niki menurut bahase. Jadi selapuq saq bait enak, saq ndeq gemes, nah niki termasuk mutanajis walau kana tahiran, sekalipun dia suci, kal busaq wal mukhat, maraq umpame tiju ataukah ingus, padahal ndeq najis, laguq bait enak, bait ndeq maiq idah leq awak. Contoh, mangkin nyangke araq dengan ngeluh, beliwat leq lorong atau gang niki. Cik, unin pari irus, dah, tie jaq, atau bekoeq. Nah, maraq niki. Beng dengan ndeq enak nggih, nah niki jadi kanggo masih jamaah nggih. Sengaq beng semeton jari niki merasa disakiti atau tidak nyaman. Al-mu'zi leq tame. Lamun bau jaq rakyat. Andeq bau isiq dalem malai atau kodong nggih. Nah, pade saq maraq ngoang niki jamaah. Sunatan toloq ime laguq ampure saq ini maraq nike. Ime ngoang maraq nike, dia saq bukaq ibarat jebak niki tok suare sakit nike lagi. Setenge kilo, ha, maraq mesaq ite suare. Niki yang makruh jamaah nggih. Adeq saq tutup maraq niki nggih. Ye entar tajah di agama pelungguh tiang sami. Saq kedue jamaah, napi saq sebenar najis niki menurut pandangan ajaran agama pelungguh tiang sami. Menurut pandangan agama pelungguh tiang sami najis niki kullu ainin, tiap-tiap saq bau teserioq isiq penenteng, bau terasai isiq memeraba. Ndeq merasaq jaq niki, Bapak Muhu. Bau siq serioq, ruen bentuk tumpukan. Contoh kecil, maraq peneq, contoh kecil, maraq kotoran manuk. Niki ain saq bau teserioq, pedas ruen niki. Terus araq warne, launuhu, wa rihuhu ambun, wa ta'muhu rase idam. Nah, niki termasuk najis. Nah, niki termasuk termasuk najis. Jari, kullu ainin haruma tanawuluhu, saq teharamang, haruma tanawuluha, saq teharamang yaq kelor atau yaq demaq, haramat, berarti sisi agama yaq kelor, nggih. Alal itlaq, alal itlaq niki lueq ataupun sekediq, lueq atau sekediq. Nah, niki ndeq tekanggoang. Ndeq tekanggoang niki, nggih. Nah, niki aran najis, jamaah. Nah, berembe mangkin, ande pelungguh betaken. Berembe ande dengan wah tutuling boyaq oah, tuan base. Muq gigi ni sakit-sakit diriq, terutame leq mangkem. Muq araq becerite ni aran oah saq mujarab abis niki. Peneq pelinggih saq masih baruq meleng aru-aru no, takaq muke mumuh. Araq gamaq becerite, tiang gamaq niki jamaah. Ampun. Gemes jamaah? Nggih, gemes nggih. Nggih. Saliki sebenar Allah Ta'ala tidak menurunkan obat itu eleq barang saq nejis atau mutanajis. Nenten maraq niki nggih. Sengaq araq masih di dalam hadis niki tesebutan jamaah nggih, Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sewaktu saq bepekayunan, ie lalo qada hajat. Lah, hadis sahih riwayat Bukhari niki, hadis sahih nomor sekeq urutan Bukhari Muslim. Nah, niki Rasulullah sewaktu saq berpengandike atau mau membuang hadas besar, lalu qada hajat. Lamun eleq pelungguh tiang sami niki, alhamdulillah, mangkin taoq wah rate-rate bedowe WC. Rate-rate mangkin. Enggaq mangkin lamun maq serioq bobo alias uderes, langan araq nokoh. Nggih. Sengaq wah tesepuq doang kotoran niki, nggih. Wah, nggih, saluran-saluran tersendiri. Nggih. Coba. Ye mih payah beberes niki jamaah nggih. Lamun zaman Rasul jaq jamaah ampure nggih. Nenten araq aiq, dait nenten maraq pelungguh tiang sami harus jok jaoq saq jaoq-jaoq lain qada hajat. Nah, wawinan leq maraq niki demen yaq bepekayunan Rasulullah yaq qada hajat, sahabat sibuk juaqan due macem sin yaq bersuci, beristinja. Mbe nike, pertame hajarain, kedue warasah. Nah, nggih. Nah, niki tesebutan di dalam hadis sahih niki, lamma, faqad rawal Bukhari annahu sallallahu alaihi wasallam lamma ji'a lahu bihajarain warasatain, oh, bihajarain warasatin liyastanjiya biha akhadzal hajarain wa raddal rausah wa qala hadzal riksu wa riksu najisun. Eleq waktu Rasulullah yaq lalo qada hajat niki, mun sedian siq sahabat due macem sin yaq besuci. Pertame niki hajarain, due batu. Kemungkinan due batu niki laguq sudut niki atau ujung niki araq telu nggih, kanggo maraq niki. Yang penting mung kaliq arti bau isin menghilangkan, mencabut mutanajis saq sugul eleq manusie niki. Nah, demen wah sugul sodora, saq pertame hajarain due batu, saq kedue warasah. Warasah niki kotoran, kotoran unte. Rausatun. Rausatun niki kotoran, kotoran unte, saq, lamun unte ampun jamaah, ie kodeq-kodeqan siq kotoran jaran, laguq ie tegi. Nggih, ie tegi. Nah, niki tejuaqan siq sahabat, mun terus sesodoran leq Rasulullah, akhadzal hajarain, mun bait due batu niki, waraddal rausata, mun tolak, aparan kotoran niki. Terus langsung bemalik Rasulullah, "Ar-riksu najisun." Kotoran ni najis. Nah, niki jari tande, Bapak jamaah, lintang besuci niki harus kadu saq suci. Ndeq bau kadu saq ndeq suci. Nah, maraq niki. Saq kedue, jamaah, jari dalil bahwa hadis saq teriwayatan siq Muslim bahwa Rasulullah eleq suatu saat, jamaah, nggih, mun perintahan sahabat, yaq enem peneq unte, niki sampun wah wikan niki, nggih. Mun suruq base kasar niki, sahabat enem peneq unte. Nah, padahal peneq unte niki najis jamaah nggih. Najis. Laguq ie siq tesuruq siq Rasulullah, sengaq ie siq beroaq. Sengaq ie kembeq, sengaq wah ndeqn araq usahe saq lain, bede maraq jaman pelangin pelungguh tiang sami niki. Ie lueq oaq, dokter, belian. Lamun laeq jaman Rasul dengan jarang jamaah. Kebanyakan kadu ruqyah. Ruqyah niki doe-doe saq dateng leq Al-Qur'an atau hadis. Kebanyakan maraq niki nggih. Kadu ruqyah niki nggih. Nah, iwan maraq nike terusan Rasulullah mun suruq Arabiah niki enem kotor atau peneq unte. Ndeqn wah tenem niki jari oat jamaah. Nah, niki kesimpulan, lamun wah ndeqn araq gati, lamun dalam keadaan darurat, munggah araq nike oat niki saq mutanajis atau najis doang jaq, ketimbang tiaq mate bahase kasar. Nah, niki jaq kanggo tekadu selame ndeqn araq saq lain saq suci. Ie kene darurat. Napi kene darurat niki jamaah? "Lau lam tanaluhu lahalaka," basen ulama. Lamun yaq ndeq kelor, yaq ndeq dahar, yaq ndeq kadu, yaq mate. Mbe contoh, contoh mangkin. Pelungguh tiang sami lalo ojok Malaysia, di langan gelap. Demen wah nike so entun leq sampan nike, mun pelai leq takut leq tengaq gawah. Mun ndeqn araq makanan jauq, araq dengan takut. Maraq niki. Mun nggaq araq atau misal, ulah lepaq, kanggo wah kelor laguq sekedar menutupi, sekedar ndeq ninggal dunie. Nah, niki aran darurat, jamaah. Ini sekediq-sekediq, darurat nih, cek base. Lalu nyongkok, nggih. Nasang masalah tayamum baruq. Nggih, Pak. Lamun nenten araq batu, misal tetolang. Nggih. Bau nyaq tekadu tolang sampi saq wah, tan wah kering lah. Ah, nggih. Misal. Nah, sisa bersuci atau istinja niki nggih, jamaah. Tesebutan niki tiap-tiap sesuatu saq bau menghilangkan najis kena mutanajis. Contoh, kena halaqatud dubur. Mung kaleq bau sine cabut, bau sine ilangan, saq nike kanggo. Nah, tekecualian siq ulama, illa zujajah, kecuali kaca. Ie kembeq, ie halus, ndeqn bau sine mung kaleq, ndeqn bau sine persi. Nah, laguq lamun tolang niki, sebaraq base Bapak niki, bau sine meresi, make tolang niki termasuk suci atau ndeq? Suci. Lamun suci, ya. Mun bau sine mung kaleq, ya niki kanggo, Bapak. Asal aman atau tisu niki nggih. Pokok barang saq keras, saq ndeq melukai. Kenapi aran langan sugul kotoran niki, mu bau niaq persi. Siq maraq nike, make kanggo tekadu dalem beristinja. Laguq harus suci, pade maraq batu saq baruq, harus syarat suci. Tahir. Nah, niki. Saq ndeq tekanggoan maraq baruq niki, saq ndeq bau isin muq ingkaleq, artine bau siniaq seulah. Ndeqn bau siniaq persi, maraq tan kace, nah, ndeq bau maraq niki. Nah, niki ite catetan. Nah, langsung akhir jemaah. Hadis saq ketelun jamaah, iliq satu saat Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangke margi juk sopoq saq tetaoq, teiring siq sahabat, demen wah liwat leq due kuburan, muq teperanjak, atau dengan tinjot Rasulullah, muq langsung berubah ruen raut muen kuning. Saq mule kan araq ceria, daraq, maraq niki, lamun ceria niki kan pedas ruen, wajhun tala'la', muka yang bersinar. Maraq niki alhamdulillah, tari bersinar sebab wudu nggih jamaah nggih. Ndeq napi karena tetep tegel kepeng doang, tetep bersedia niki jamaah. Berwudu niki luar biase. Yang buat mua pelungguh tiang sami niki bersih, tala'la'. Maraq niki nggih. Nah, leq sewaktu saq liwat Rasulullah base kasar margi niki, liwatin due kubur, langsung Rasulullah terperanjak. Arti betelah, langsung berubah. Mun tetaken siq jamaah, "Napi araq ya Rasulullah?" "Ama tasma'u ma asma'i, ape kamu ndeqm tao, atau ma ta'rifu ma a'rifu, ape kamu ndeqm tao ape saq aku muq tao, ape ndeqm dengah ape saq aku dengah?" Ie manik saq Rasulullah, "Allah wa rasuluhu ya'lam." Allah dait Rasul saq ketahui. Nani leq dengan penghuni kubur saq due ni jangke tesiksa siq Allah Taala. Sekeq niki ie tesiksa gare-gare perbuatan saq ringan. Ie deang mesaq. Mbe kenen, ndeqn wah perhatian care bersuci alias istinja. Ie sebab siksa di dalem kubur. Demen wah engkah buang hadar keceq meneq, mun terus langsung ndeqman tokol ngoneq, ndeqman istilah pek, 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 selesai. Bebesoq. Maraq niki. Jadi cara maraq niki. Nah, iye saq jari tesiksa. Padahal wah bersih siq paran diriq. Laguq tesiksa dalam kubur bukti. Iye kembe, ndeq beres cara ndeq naraq istibra. Ndeq naraq istibra maraq niki. Adapun saq sekeqan nike jaq basen, ie tesiksa siq Allah Taala karena namimah, girang peletoq-peleteq uni. Nah, niki jaq berkaitan dait sumbangan-sumbangan, baik saq dateng leq datu, saq meno-meni, jangan. Adeq tao-tao, ya, seboq diriq sampai, ya, ceritaan meno-meni jari terjadi fitnah. Nah, ie sebab namimah barang bau siksa. Mun terus Rasulullah bermanik ojok sahabat, "Bauan due pempang kurme tie, bauan pempang kurme tie." Mun tebauan pempang kurme siq Rasul, siq sahabat, mun langsung belah toeq jari due, mun tancepan leq sekeq kubur, mun tancepan leq kubur sekeqan. Mun betaken sahabat, "Ape gune, ya Rasulullah, niki?" Selame pelepah kurme ni, pelapaq kurme ni ndeqman kering, ndeqman tais, ndeqman geru, ie betasbih ojok Allah Taala. Selame betasbih, teringanan sikse kubur dengan saq jari siksa niki. Allahu Akbar. Niki care usahe Nabi tulung umat jamaah. Ie wawinan, pelungguh tiang sami, leq dalem saq ngubur niki jauq tekembang, jamaah nggih, tesawuran leq niki. Ape kene tujuan adin saq nike betasbih kembang niki selame ndeqman kering? Betasbih mauq masih bagian dengan dalem kubur niki. Tetulung, yang betalek lalo jepun, jamaah nggih. Nah, adin saq tetep betasbih basaq niki. Tetep betasbih. Nah, niki jari dalil pelungguh tiang sami. Napi pun saq mun sampean doe, bacean Fatihah, jok dengan meninggal, sampean jamaah. Pelungguh manusie saq mulie, apelagi pelepah kurme doang masih bau ringan, apelagi pelungguh tiang sami. Jari jamaah, ndeq bau isiq entengan saq aran beristinja niki. Sengaq ie merembet leq ibadah ndeq teterimaq siq Allah Taala. Ie wawinan, lamun tuah engkah kada hajat niki, lamun jamaah laki araq telu care jamaah. Jamaah bini masih araq telu care. Pertame, tawilul qu'ud, ngoneqan tan toko. Sengaq aran manusie, aran berubah siq waktu, siq umur, jamaah nggih. Lain yang saq masih bajang, masih kenceng, masih selapuq. Laguq entah toaqan jaq berubah, jamaah. Nggih, berubah postur tubuh atau kondisi awak masih lemah. Bareng maraq niki ngoneqan tan toko, adin saq bih netik julu kotoran niki ampun bebesoq. Saq kedue, care bit tanah nuh, bedeh, bekeret. Injek siq leq kloset niki dibawa adin. Saq ape saq masih araq leq dalem niki, kemih niki, adin bih subur. Nih, jamaah laki maupun bini tetep bekereman niki. Ngoneqan tokol, kedue bekeret. Saq ketelu jaq ampure jamaah bini, ndeq serioq saq niki jaq nggih, niki jamaah laki doang niki jaq. Andin maraq niki entan. Tongkat, nggih. Nah, ine lime saq bawaq niki, leq atas niki. Mun terus urut maraq niki, nggih, orah. Ye manje leman toaq niki, nggih. Ye tame angin dengan torah. Nggih, jamaah. Orah maraq niki, adeq saq kembe, adeq perut, adeq biso. Dene saq perut sampai membahayakan, kan tao. Torah saq lemah lembut. Menurut pelungguh niki saq wikan, ite saq nyepiaq, nggih. Nah, niki orah maraq niki, nggih. Adeq saq bih sugul kotoran-kotoran. Nah, niki care saq telu niki harus tepraktikkan leq dalem saq istinja jamaah, bersih kotoran-kotoran niki. Laguq lamun jamaah bini pade araq telu. Pertame harus ngoneqan tan tokol, saq kedue berkeret, saq ketelun, ampure, terima kasih. Saq ketelun jamaah, jamaah bini jaq nie ngurut kadu lampak ime. Mulai leq atas kloset, urut ojok bawaq injak. Maraq niki. Urut, wah niki jaq ojok bawaq. Nah, niki. Adin saq bih sugul, napi saq araq leq dalem kotoran niki, jamaah. Nah, niki care. Adeq saq kembe, adeq saq dendeq mauq, adeq saq termasuk dengan beristibra di dalam saq buang air kecil maupun air besar. Nah, niki care, jamaah. Harus perhatian maraq niki, nggih. Nah, selanjutnya, jamaah. Lamun leq ajaran pelungguh tiang sami niki, saq aran beristinja niki khususiah leq umat Nabi Muhammad doang kadu aiq. Lamun saq lain, lain umat saq lain, jaq base dalem kitab niki, bil maqtu' atau bil qat'i, dengan tepotong. Mbe saq kene siq najis niki tepotong, tekorok. Laguq leq ajaran pelungguh agame kami niki, jaq, nike ie membahayakan. Muq andene ime telotoq najis, muat potong ime, muat bener buntung. Nah, ndeq maraq nike, ndeq, nah, inilah ajaran agame pelungguh tiang sami, bake bersuci niki kadu aiq atau kadu batu, sehingge sahabat Ansor leq Madinah jamaah selalu pesopoq antare batu kadu, baruq kadu aiq, ie ampun tesanjung dalam Al-Qur'an, mereka niki yuhibbuna, yuhibbuna yatatahharun. Mereka demen cinte bersuci. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah Taala suke demen rede jok dengan saq girang bersuci. Nah, niki nggih. Selanjutne jamaah. Wa kullu ma'i'in kharaja minas sabilaini najisun. Tiap-tiap saq cair, saq basaq. Kharaja min sabilain, sugul langan dua jalan. Jalan saq biase. Kubut saq julu saq muri. Niki nggih hukum najis. Berembe mangkin anina sugul misal saq ndeq cair, keras misal maraq entan batu basi. Berembe hukum? Andeq nike becampur leq maidah. Lueq soal maraq niki nggih, wiwi ampure kakaq tiang sekeq niki nggih. Saq uleq leq Mekah nike, ie karangan, jamaah. Karangan niki gara-gara mungkin karena girang tahen peneq nggih, ampure. Ie ampun leq dalem sembahyang niki makruh hukum tiaq tangan. Leq sembahyang lamun masih, ie serang milik tekadaq hajat ataukah buang air besar. Niki araqan te bareh sembahyang dulu araq niki. Sengaq ie kembeq akibat. Nah, maraq nike nggih, ampure maraq niki kebeleq nggih. Nah, niki misal sugul langan kemaluan niki berembe hukum? Andeq nike memang basen ulama, eleq taoq bercampur dait peneq, hukum mutanajis. Nah, mutanajis atau barang saq sugul ampure, saq biase sugul saq cair. Mangkin saq sugul misal tolang bagiq atau tolang komaq, misal. Nah, berembe hukum? Nah, niki tetep sekalipun saq sugul niki ndeq lebur ataukah ndeq cair, niki tetep hukum mutanajis, kene najis, suci hukum lamun tepersih. Nah, niki nggih, suci hukum lamun persih. Nah, niki. Nah, berembe mangkin leq entan saq bersuci niki tentu samut kadu tetep wah saq maraq nike rukun bersuci, rukun istinja niki, sang telang idang, kedue telang rue, ketelu telang ambung, serte yakin entas tu niki secare dengan toaq saq lain luar biase ternyate niki nggih. Ternyate niki luar biase care ajahan praktis dengan toaq-toaq saq lain niki jamaah. Padahal lamun leq niki kan pertame harus persih julu, yuzilu ainuha, teteh ain, ain jirim bentuk mutanajis niki, najis niki. Maraq entan tumpukan kotoran manuk adin telang julu. Nah, demen wah engkah telang baruq mashubatun. Baruq sampuq terusan pesopoq atau apa nike, iringi isiq aiq. Isiq aiq, isiq paling keransol. Adin kembe, adin telang warne, adin telang idang, adin telang ambu. Ie pun kene sang telang idang, kedue telang rue, ketelu telang ambu, serte yakin entan suci. Lamun leq niki, launuha, wa ta'muha, wa rihuha. Ta'muha niki rase, ndeq maksud rase idap. Idap niki. Nggih. Lamun rase niki kandung, saq terasaq jamaah nggih. Nggih, kandung biase saq terasaq. Sien nggih. Nah niki ta'muha niki idap. Ampure. Ndeq kanggoan niki, lah idap niki bau siq beda. Lamun masih lolat idap jaq, ie tetep wah masih mutanajis. Adin saq maraq lebih maraq niki nggih. Nah, ie ampun suci. Nah, mulai terakhir niki harus tekancean isiq yakin. Piran dateng yakin niki, wahan saq telang. Pertame telangan kotoran niki julu, jirim atau tumpukan kotoran niki, saq kedue malik pemones warne, pemones warne ataukah ruen, ataukah idam, ataukah ambun. Lamun wah telang maraq nike sifat-sifat saq nike, baruq toloq ya, yakin. Kadang-kadang ni berbeda-beda entan yakin dengan ampure. Lamun biase kadu sabun, toloq leq WC, ndeqman ini yakin lamun ndeqman kadu sabun malik. Maraq nike nggih, Kadang-kadang ndeq kadu sabun, wah idap, side wah yakin. Nah, pelungguh tiang sami taoq niki janji. Amin. Berembe idap, berembe, nah, kini-kini pelungguh tiang sami doang taoq. Berembe mangkin. Andin yaq tekenain siq barang najis, tangkung ataukah awak, ataukah tipah tetaq sembahyang. Ape wajib alal faur yaq pebersih langsung atau bau barehang? Nah, maraq niki, bau langsung ape barehang? Basen ulama, lamun yaq ndeqman yaq sembahyang jaq, lamun ndeqman tame waktu, mun ndeqman pecek waktu, ie taoq tekene siq mutan najis niki kene, nah, ndeq alal faur, ndeq wajib saq langsung, bau barehang. Contoh, mangkin nyangke meneq, mau terus tekeneang kiri, misal, maraq niki. Nah, ape langsung tiaq saq persiq leq nike? Ah, ndeq mesti basen ulama. Selamet ndeq teman yaq gaweq sembahyang. Laguq lanin wah tame waktu yaq gaweq sembahyang, persiq awak julu. Alal faur langsung. Nah, maraq nike masih jamaah ampure, andin yaq araq misal, saq aran dengan mame, saq beselakian, sebinian, misal niki, wah misal berhubungan alias mati Yahudi. Paham niki, ya, paham niki? Berhubungan misal. Nah, demen wah maraq nike, ape wajib mandi langsung atau bareh kanggo barehang? Ndeq wajib alal faur masih. La yajibu alal fauri, ndeq wajib langsung. Selame maraq baruq, selame ndeqman yaq gaweq ibadah sembahyang. Nah, ya ampun, kadang-kadang jamaah laki kemalem temen Yahudi bau julu tindoq malik sampai kelemaq. Nggih. Sampai kelemaq bareh sekalian sembahyang subuh terus mandi, mut langsung sembahyang pasti. Laguq makruh hukum, yaq ngenem, yaq ngelor, lamun ndeqman persiq, mun wuduq. Nah, wuduq niki, nggih. Wuduq julu, dadi meh wuduq niki, mun ie kanggo atau ndeq makruh ngenem atau dahar. Maraq niki, nggih, jamaah. Nah, niki perlu tiang perhatian, sengaq ie sering kejadian leq ite selapuq, nggih. Nah, selanjut, wa ghuslu jami'il abwal wal abras hukum wajibun walau kana min ma'kulil lahmi. Persiq najis saq dateng eleq binatang, baik saq tekelor empaq atau ndeq tekelor, hukum eleq peneq ataukah eleq kotoran wajib hukum. Laguq ndeq wajib alal faur, maraq niki wajib hukum yaq persiq eleq diriq. Muq care niki berembe care tiaq persiq. Nah, niki saq perlu nggih. Nah, araq due care basen ulama. Sengaq najis niki dikategorikan secara umum niki tebagi jadi telu. Najis mughallazah, mukhaffafah, najis mutawassi. Mughallazah artin berat. Apaan berat? Tuan base. Ye berat najis ndeq, berat care kepersiq. Berat care kesertuq, sehingge lamun ndeq to tanaq dait aiq sampe enem kali ndeq sah hukum. Nike najis saq dateng lekan bubuh dait khinzir, babi. Nah, niki siq berat. Ndeq nape berat najis nike, berat care yaq sertuq, berat care yaq persiq, ye pun termasuk aran najis mughallazah. Harus pertame teteh julu najis niki, kotoran nike, demen wah teteteh maraq nike, nah, baruq tekesertai isiq tanaq, saq tanaq niki jamaah saq araq raoq, saq bercampur kadir, kadirun niki saq bercampur jawab coloq leq aiq niki mukoraq. Nah, ie siq bisuq pertame niki, nah, terus baruq coloqan aiq sampe enem kali. Aguq hati-hati jamaah. Leq entan saq nyangken mersiq niki, apabile ndeqman suci, muq leq entan saq nyangken mersiq muq teresit jok pakaian, mbe saq yakin idap saq teresit nike, make mutanajis masih. Naen atau betis atau kere biase niki. Nah, hati-hati. Laguq lamun ndeq yakin nike entan teresit nike jaq, make ndeq najis. Inget, ie saq kurang tiang perhatian niki. Jadi, lamun najis nike jaq fokus tuah. Ya, teteh julu, muq terus pertame romboq siq tanaq, terus petomboq siq aiq. Nah, laguq saq mut girang celadiran niki saq ngresitang. Saq ngresitang. Nah, ie girang taq ndeq girang perhatian saq ngresitang niki. Masih maraq niki hukum mutanajis. Nah, saq kedue, najis niki najis mukhaffafah, najis saq ringan. Apa ringan? Ringan care tepesoq, tepemones. Nike tekategorikan peneq kanak mame saq ndeq luah kakan nasi kecuali ASI doang, air susu ibu, dait ndeqman sampe umur 2 Laguq andiq kanak nine berembe tuah, lamun kanak nine jaq ndeq. Yuk kini lalo, pade tan diluahkan nasi. Nah, ie kembe? Sengaq ie araq ilat tesebut tadi niki, lamun peneq kanak mame niki jaq, ie ariqqun, artine deres. Lamun saq nine jaq, kadang-kadang wallahu alam, ndeq deras maraq niki nggih. Nah, saq kedue alasan niki jamaah, sengaq lamun mame niki jaq, tepiaq sariq tanaq Nabi Adam, eleq tanaq uleq tepiaq, lamun Siti Hawa jaq tepiaq eleq tolang dait eleq laham dait daraq. Empaq dait daraq. Eleq tolang dait saq kiri Nabi Allah Adam. Ie uleq tepiaq Siti Hawa dengan nine. Wawinan maraq nike, ie ampun lamun peneq dengan nine jaq sekalipun kanak kodeq ndeqman umur 2 taun tetep asi doang, diluah kelor nasi, ndeqman umur 2 taun masih tetep dikategorikan najis mutawassithah. Ndeq najis mukhaffafah, ringan. Ringan apa? Care tebersih, care tepemoneq. Lamun wah ndeq turun kotoran no, cukup birasyi, care ketis-ketisang. Maraq niki nggih. Nah, niki siq ringan. Saq ketelun mutawassit, sedang-sedang, ndeq berat lalo, ndeq ringan lalo. Niki selapuq najis, selainan kotoran, abaran anjing dait babi. Nah, niki mutawassit, sedang-sedang care persiq julu kotoran nike, diminah persiq maraq nike, mun terus malik adin telang ruen warne ambun dait ya, yakin. Nah, mangkin saq kedue jamaah dikategorikan najis niki tebagi due. Araq aran najis ainiyah, araq aran najis hukmiyah. Lamun najis ainiyah niki jamaah, mbe kene? Wa kaifiyatul ghuslin najasati in kanat musyahadatan bil ain. Care persiq najis, jikaq najis niki bau teseriuq isiq penenten, itu aran najis ainiyah, nggih. Ie aran najis ainiyah. Al musammatu bil ainiyah. Nah, niki saq ainiyah niki jirim ataukah pedas ruen tumpukan, lah kotoran manok atau peneq pedas ruen. Mun terus saq kedue araq warne, araq ambun, araq idap. Nah, niki aran ainiyah. Berbeda dait najis hukmiyah. Lamun hukmiyah niki ndeq naraq rue. Jirim niki bentuk niki rue ndeq naraq, ndaraq ambu, ndaraq idap. Nah, niki kecuali araq idap tuh tersit. Lamun ndaraq rue ndeq tuh, ndaraq ambu malik. Nah, niki jaq najis hukmiyah. Niki perbedaan antara najis ainiyah dengan najis hukmiyah. Lamun najis hukmiyah niki jaq, ainiyah niki jaq care tepersiq base ulama, takunu bizawali ainiha. Pertame, adeq teteh julu ain ruen, tumpukan, kotoran no, adeq wah kicaq tai manok ampure. Teteh julu leq nae, persiq julu. Nah, demen wah maraq nike, saq kedue, tindakan saq kedue, adeq kembeq, saq kedue, wa muhawalatu zawali ausafiha. Saq kedue berpindah, adeq telangan sifat-sifat. Mbe kenen? Rue, idap, rase. Nah, niki saq kedue. Saq kedue. Jari, ndeq cukup siq tepersiq sekali niki, lamun ndeqman yakin, masih telang warne, masih araq warne, masih araq ambun, masih araq idap. Nah, niki care nggih, care persiq najis ainiyah. Laguq berembe mangkin? Wah maraq nike usahe entat persiq, laguq masih bae ndot niki apaq? Ndot doang idap. Darra. Ie maksud ulama, fa in baqiya ta'mun najasati darra. Lamun wah pertamen kadu aiq, telengan wah teparan najis niki, laguq masih idap. Misal, najis eleq minyak. Lamun minyak nike atau eleq oli, ye lola jamaah niki. Ie tetep yang besok masih tetep idap. Nah, tetep maraq niki idap. Nah, laguq lamun maraq nike jaq masih araq idap, darra base ulama, aiq memudaratkan, tidak sah. Tidak sah. Lamun masih napi aran araq idap. Nah, niki mbe saq temaksud aran darra niki jamaah? Berembe care tiang persiq? Nah, andin. Andin masih webih care nggih, webih care entan. Nah, niki jaq termasuk uzur. Termasuk uzur, araq halangan, nggih. Saq teparan uzur niki jamaah, lam yazalu, ndeq telang, illa bil qat'i. Niki aran uzur. Saq aran uzur niki jamaah, lamun wah sabun mut kaduan, semenoq mut kaduan, rinso mut kaduan, dini telah auk-auk mut coba dini masih doang idap lolat. Maka niki termasuk uzur. Uzur niki jamaah la yazalu, artinya ini tetep, ndeq nani telah. Illa bil qat'i, kecuali dengan dipotong. Teteh do, iya dah punan. Nah, niki jaq sah jamaah nggih. Niki jaq termasuk suci. Nah, niki aran uzur. Ingetang. Dia aran dabitul uzur, saq termasuk aran uzur niki, lamun tiang ndeq teteh, lamun tiang ndeq koroq, ndeq naq telah. Tetep doang maraq idap lolat maraq niki. Wah, bih usahe entan. Nah, niki jaq uzur, ndeq termasuk mutanajis. Nah, niki jaq nggih, niki saq pertame. Au launin, au launun au rihun asura zawaluhu lam yadurra. Atau masih tinggal, wa baqiya launun au rihun asura izalatuha atau zawaluha. Andin yaq masih misal warne kuning-kuning diriq. Wah, semenoq kadu tetep kuning. Atau ambun masih doang. Ai naq peling, andin yaq bais, base nike nggih. Nah, niki jaq termasuk asura, termasuk ndeq kebiaran niki, termasuk kanggo sengaq asura ye susah, ye sulit, ya, telangan. Lamun wah bih care, wah bih entan. Nah, niki nggih jamaah. Jadi perlu tiang perhatian maraq nike, adeq saq kembe maksud niki, adeq saq tetep tao bersih care tiang pemones, yaq bersih ruen kotoran-kotoran saq araq leq awak, adin saq teterimaq ruen ibadah siq Deside Allah Ta'ala. Ampure, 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 lebih waktu. Oh. Wah, 5.30 jamaah nggih. Terobos jamaah. Oh, nggih, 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 nggih. Nggih, ampure. Mungkin sekedar niki juluq nggih, sampean mungkin araq usul, ampure laguqan, andeq tiaq tao jawab, jaq jawab, mangkin andeq ndeq jaq boyaqan juluq, aku taq jawab nggih. Ampure, sekali niki tiang masih belajar. Araq tetiq paran ndeq tao daripada jawab napi aran pertanyaan saq ndeq teman araq dalil atau dasar. Mana niki nggih? Nggih? Nggih, Umi. Misal maraq mangkinan nike, pendek singger, misal ndeq ini, lan ambu, nah. Nggih. Mau beli pakaian. Setosok ke ndeq ini doang lalu. Nggih. Masih ndang berembe, makin jauh sembahyang. Nggih. Ah, ye wah kene saq baruq niki. Fa in baqiya rihuhun asura zawalihi lam yadurra, ndeq memudarat. Ye kene saq baruq niki nggih. Mangkin tekene baruq ni saq baruq niki leq jilbab nggih, atau leq telekum, atau leq selatan. Mu terus wah bih usahe. Wah tesikat, wah sepetan semet, masih bae ambu. Dini telah. Nah, niki teparan asura zawalihi, sulit sekali untuk menghilangkan masyakkah, kesulitan maraq niki. Nah, niki jaq ndeq memudaratannya. Aku wah bicare julu maraq niki. Nggih. Nah, niki jaq bau wah tekadu lagu, adeq wah bicare julu, sengaq niki ande naq, iye teparan uzur atau asura niki, berembe care, ande naq ndeq, ande naq tepotong doang, ande tekoroq doang, tegunting doang, pun telang maraq niki. Nah, niki jaq tetep insyaallah termasuk nggih. Nah, berembe mangkin, baruq setiap sape saq sugul eleq due jalan, kubul atau dubur, make niki termasuk najis atau mutanajis nggih, berembe andin teloq manuk. Nah, niki, niki jamaah. Sengaq rate-rate niki demen teloq manuk, ya nggih. Rate-rate. Nah, baruq niki tedait niki nggih leq sopoq ibarat saq teloq manuk niki, ya nggih, jamaah. Napi aran? Wala yajibu ghuslul bidhati wal waladi idza kharaja minal farji illam yakun ma'ahuma rutubatun najasatun. Ndeq wajib besoq teloq saq sugul langan dubur ayam. Hai, manuk nggih, atau teloq manuk, atau teloq bembek, ndaraq teloq sampi nggih. Ndeq wajib base ulama, yaq tebesoq, wal, apa endah? Wal waladi. Anak saq sugul lekan rahim inaq. Nah, niki ndeq wajib tebesoq. Laguq piran ndeq tewajib bisa, ndeq tewajib besoq, iza kharaja, apabila sugul kedue, dedue misal sugul, Misal teloq sugul ataukah manok sugul, nggih, teloq manok ataukah manusie sugul. Maraq nike nggih, sugul keduan. Minal farji, leq kodrat kewanitaan, leq dengan nine leq sugul kanak. Nah, maraq nike misal. Laguq leq entan sugul niki, illam yakun ma'ahuma rutubatu najisin. Lamun ndeq sugul kance basaq nejis. Ie kance sugul, ndeq sugul maraq nike. Ndeq naraq nejis, ndeq naraq daraq, kenen. Ndeq naraq kotoran manok. Ndeq naraq teloq nu nyelket. Make nike hukum ndeq wajib tebesoq pasti suci, nggih. Nah, niki ingetang. Sengaq ampure. Sengaq lamun wah beli teloq, tagak terai niki, pasti yakin wah tebesoq leq nike, nggih, jamaah. Lamun taq kulup lepas lah, sebab saq goreng, jaq niki kan wah lain hal, lamun tegoreng, jaq jamaah bini. Wah karing saq dalem niki doang suci nggih. Nah, laguq lamun taq kulup niki kan, mu aiq sekediq, mu kulup sekediq kan mutanajis jari. Laguq apabile sugul, coba perhatian teloq manok. Kadang-kadang lamun teloq manok berantas niki apabile sugul, araq daraq netu. Tetu jamaah? Nah, lamun araq daraq niki jaq wajib besoq. Ie wah saq kene sugul kharaja mashubatun bidam. Niki sugul saq tekancean isiq daraq atau warasa atau kotoran. Nah, maraq nike masih bije jari. Apabile sugul niki ndeq naraq daraq misal kance, atau naraq kotoran selain, make ndeq wajib pandi. Laguq lamun sugul maraq nike jaq, lamun araq kotoran jaq nike wajib tepandi. Nah, niki saq perlu masih taoq atau wikanan, sengaq ie saq sering napi aran nike lakuan dalam kehidupan saq sejelo-jelo. Landasan masalah. Nggih, Pak. Temuruk niki, Ah, nggih. Ambon niki yang akan kawin. Nah, saq niki temuruk niki jampure jamaah nggih. Ndeq mandait saq leq ibarat. Leq temuruk niki laguq saq wah dengah-dengah niki jaq lemaq insyaallah jawab saq untuk saq lebih tepat araq mungkin ibarat dalam kitab nggih. Nah, apabile wah saran temuruk niki gaq wah berubah kan teloq niki kan nggih. Saq jari kan manusie atau teloq niki jamaah ampure, proses ampun jari manusie atau jari makhluk niki kan arba'ina yauman nutfatan. 40 hari niki aiq mani niki temoneng teloq leq nike kan, mun tarem, mun tebalik, tebalik teloq niki siq manok tarem. Sampe bebulan, sampe mingguan nggih. Nah, leq entan saq proses nike kan berubah jadi daraq, Bapak. Nah, berarti lamun wah berubah jadi daraq, wah kanan teloq wah side niki. Nah, demen wah petang dase jelo manusie niki berubah menjadi mudghah, segumpal empaq. Memetu, metu, metu, metu. Maraq nike masih teloq niki. Demen wah pire jelo teke erem siq inaq, tekekep maraq nike anget, mun terus tebalik, balik maraq nike berubah jari empaq. Nah, demen wah maraq nike, baruq tepiaqan mate-mate, piaq penenteng, tepiaqan kentok, tepiaqan biwih siq Allah Taala, baruq fayursalu malaikat, tutus malaikat di dalam hadis Nabawi niki untuk yanfukhu fihi ruh, teseru, napi aran niki, tetiupan nyawe. Tetiupan nyawe. Nah, ie taun pemerintah, wa umira bi katbi rizqihi, teperintah siq Allah Taala tulis umur, rezeki, tulis ajal, khairuhu wa syarruhu. Niki tertulis jamaah. Nah, niki pengakuan dari Allah Taala, "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Apa aku ndeq Tuhan? Merani Allah pelungguh doang Tuhan kaji. Nah, niki. Nah, niki kadaq. Jadi kadaq niki terbagi due. Kadaq mubram, saq wah ndeq bau terubah. Wah, ie wah tulisan side lain leq to. Nah, kedar niki saq mut jalani, saq mut dait leq dunie. Nah, ie unin saq nulis lain to, ie wah mut dait niki, nyeke jalani niki. Leq selamet irup niki. Nah, niki aran kadaq mubram. Laguq lamun kadaq muallaq niki jaq, ajal muallaq niki jaq, bau terubah siq doe. Kadang-kadang araq sopoq dengan jamaah siq rajin, ampure, amalan kalimat tarjih, kalimat musibah. Niki sering tiang amalan, jamaah ampure, nggih. Aduh, laguq amalan niki adeq wah bedarah daging, adeq wah melekat leq pelungguh tiang sami. Ambil contoh. Mangkin yang sugul, demen yaq kedantuk innalillahi wa inna, burung rebaq. Nah, niki kalimat tarjih. Niki tande amalan tarjih niki kalimat innalillahi wa inna ilaihi raji'un niki wah melekat leq diriq. Ndeq muah pikiran, ndeq muah endeng, ndeq muah perhatian, ndeq muah yaq sebut, laguq sugul langsung. Siq kembeq? Siq biase, wah menyatu kance aliran darah, wah menyatu kance daging darah, mendaging mendarah daging leq diri, leq jiwe niki. Nah, niki aran kalimat nike, insya Allah kalimat tarjih saq wah menyatu, dengan sebab nike insya Allah ie tepelihara, mule ie merebaq, dengan sebab rebaq niki meninggal dunie. Ie pun mate niki jamaah, araq sekeq kene mate. Sugul roh leq nyawe, laguq ta'addadul asbab. Lueq sebab. Contoh, araq sopoq dengan niki leq dunie, aran Aji Zikir aran niki. Ie peririq balon maraq niki, mun taek leq kursi, die men wah taek leq sini, kebalik kursi, pluk, mun langsung ninggal. Langsung ninggal jemaah. Tetep sekeq saq aran ninggal niki keluar nyawe leq rage niki leq jasad, laguq ta'addadul asbab, sebab rebaq, sebab pelanggaran, nauzubillah, sebab lauq, sebab doang niki jemaah. Sebab. Nah, niki. Nah, jari, ie aran qada atau ajal muallaq. Saq bau terubah isiq doe atau isiq amal-amal saq solah maraq niki. Nggih, siq doe niki jaq terubah siq Allah Taala. Mule jaq dait laguq borong. Nah, niki amalan niki, insya Allah. Saq kedue jemaah sebagai ijazah, sebagai amalan ite beriuk niki, apabile miaq sugul leq pegedengan, mbe pun sengaq liwat luput. Jemaah laki, bini, bije, jari, toaq, kanak, lamun te ie manusie niki araq keperluan, ie lalo jok tu, lalo jok te, dendeq lupaq bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Bace ayat kursi sekali, dait bace li ila fi Quraisyin sampai selesai. Insya Allah, ie tejaga siq Allah Taala. Sering buktian kita. Araq sebutan dalam kitab Ta'lim Muta'allim, araq hadis masih maraq niki. Ayat kursi sekali, dait li ila fi Quraisyin, insya Allah, ie tepelihara, ie tejaga siq Allah Taala. Eleq ajal muallaq saq baruq laguq, laguq lamun mubram jaq tetep ie berlaku, ie dait doang. Wah mule ie entan teanu siq Allah Taala. Ampure, tiang becerite sekali. Tiang masih waktu saq besekolah anak ke jamaah, eleq nike mantah, ie taoq sekolah TK kance batur, kebetulan anak kakak nike ie taoq besekolah TK, alo kato juk nike. Nyangke antri jamaah leq montor, mu araq mobil ie antri belo niki, mu araq dengan ie lalo ziarah, kancen due mobil, mendeq telu mobil. Saq mobil saq tengah leq murin tiang, terus mule tiang dok hendeng. Nah niki nyerepet langsung tiang telantur langsung. Muq langsung ndeq ase diriq nike. Ie teketuan Al Mukarram laguq ndeq dengan, ndeq laguq dengan. Bije atau anak nike ni anak ndeq taoq. Wah, ie idap dengan sepi jamaah. Sepi ndeq naraq metaoq. Nah, tebeliat wah Cine mut nganti tedem sampai sejelo baruq dateng engetan malik jamaah. Ie mut taoq diriq maraq nike. Nah, niki aran ajal muallaq. Nah, niki. Wah ketentuan siq Allah Taala mubram saq maraq nike. Ie dait doang. Wah, ie ketentuan. Laguq ndeq tetakdiran sampai meninggal dunie, meninggal dunie. Wah, memang ie tantaq dengan nike. Nah, niki wajib tiaq dait maksud niki eleq baun dunie, dunie. Nah, niki. Nah, niki pasti tiaq dait. Wawinan maraq niki jamaah, tetep bahwa leq napi pun leq masuk kubur niki, dendeq ndeq libatan Allah Taala, sengaq ie saq piaq, ie yaq jagaq. Paling ndeq, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim." Dengan nama Allah, ndeq tiang mauq mudarat dengan seinget juk Allah Taala, baik saq dateng malapetake leq langit atau leq bumi, insya Allah, biiznillah. Mungkin sekadar niki saq tiang atur. Wah, lebih jam 5.30, kurang lebih, tiang tunas ampure, agung sinampure, andin araq penyampaian tutur kata, setiap takut niki nggih salaq, tiang tunas ampure, agung sinampure. Terus terang, tiang masih baruq berajah niki jamaah nggih. Padahal tingakin doang baruq niki wah leger, maraq niki kelueq nggih. Jamaah laguq luar biase, mudah-mudahan araq mauq sekalimat due kalimat, insya Allah ilang ndeq tumbas riden Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Atutup silaq nggih jamaah. Majelis niki siq munajat Allah Taala. Mudah-mudahan ite sehajat selapuq adeq tekabulan hajat siq Allah Taala. Mudah-mudahan ite selapuq adeq tetep sehat, panjang umur, kuat iman. Icanin dalam keadaan husnul khatimah, kesampean juk Mekah Madinah siq Allah Taala. Amin ya rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, salat 'abdin qallat hilatuhu wa rasuluhu wasilatuhu. Wa anta laha ya ilahana min kulli karbin 'azim. Wa farrij 'anna ma nahnu fihi bi asra. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya farijal ham, ya kasyifal gham, ya mani abdi, yaghfir wa yarham. Allahumma arhamna bi tarkil ma'asi abada ma abqaitana. عنا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا. اللهم يا الله أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا الله حوائجنا إليك كثير وأنت أعلم بها وخبير. حوائجنا إليك كثير وأنت أعلم بها وخبير. اللهم علمنا مما جهلنا وذكرنا مما نسينا وفقهنا يا الله في الدين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وإلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جميعا توفنا وأنت راض عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك.